Ner malä kɛ nhiam kä nɛy ti naath tin liɛŋɛ jɔw mɛnɛ. Cɛ yɛ ner kɛ jɛn thiaŋ mɛnɛ gua̱n diaal ɔ te yɛn thi̱n. Ani mal ta kɔn diaal kɛɛl. Gua. Ala message ba ŋä nhial. Ba kɛ message mi luni ni ŋuɛni kiɛ gaat Nuäri ti kɔn tin te thuk yiër kä North Africa. Libya, Tunisia, Jazair, Maghrib, a wänä kä Misir. Message ni nɛmɛnɛ wëë kä yɛ, yɛn ŋuɛ̈ni diaal kɔn in te thuk yiër. Gua. Ji̱ ram kɛl ci ben nɔnɔ mi di jɔw di liŋ di ɛmɛ lar bɛ. Mi liŋ jɔw dɔ di ɛmɛ lar. Gua. Täämɛ gaat Nuäri. Ala wädha kiɛ ciaŋ. Jäŋ i̱ ɛ bec. Kɔn gan manä kun kɔn ci cop kui̱ yiër ɛ gua manä. Ko̱n ciaŋ. Guiɛ jɛ ciaŋ nɛni ti lual tɔn kiɛ ciaŋ jalamnɛ. Dɔ̱ŋ dee ram ram dɔ̱ŋ mi kä riet kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔnä. Mi cɛ ben kɛ nhial kiɛ cɛ ben kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ jɛn dee lɛ kui̱c mi ben kɛ jɛn piny ɛmɔnä. Cäŋ ni̱n ɛn yɛn kɛl. Diɛw cɛ tɛm mi cɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy jal. Kä dhori jalam ni gua̱a̱r mɔnä. Lanu ala gua̱a̱ mɔnɛ. Yani ciɛ gua̱a̱ mi dee lar kä gua̱a̱ mɔnɛ tëëkɛ ciaŋ mi rɔ̱ŋ. Cɛ tekɛ ciaŋ mi rɔ̱ŋ ani ɣöö ti diaal la ka̱m ni kɛ Kuoth. Ti diaal tekɛ nhiam Kuoth. Ɛ nyɔk ala pekɛ ci ben ɛnɛ kä Europe gua̱a̱ mɛnɛ kä kɔn gaat Nuäärɛ. Yani pek mi di̱i̱t. Mi di̱t ni ɣöö dɔ̱ŋ dee na rɔ̱diɛn lät ikä. Kɛ ɣöö ji̱n mi tëëk mi bec bec mi ci nɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ci lɛn a go̱o̱r ni ɣöö to̱ i̱ dee ram dɔ̱ŋ mɔ dee rɛ lɔ jek kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱dan ëë ci jek ɛ bec. Amäni ram mɔni dɔ̱ŋ dee rɛ lɔ jek ni kɛ jɛn jek ëëdan. Ya dɔ̱ŋ dee rɛ lɔ tuɔl ɛlɔ̱ŋ ɛ dee rɛ yiëë kɛ dee rɛ kɛ woc. Mi ti kɛ luaŋ la go̱o̱r yɛ bi mi ciɛ nɔmɔni, bi yɛ lath lät, bi ram mi dɔ̱ŋ ŋot jɔ̱ɔ̱ri bi yɛ gaŋ kɛ ɣöö cɛ bi lɛ ben cuuc kɛ jɛ nyɔk ce̱tkɛ ta̱a̱dan i̱ ci cuuc thi̱n. Duŋdɛ wä kɛɛl ɛn a kɔn mi cakɛ cop gua̱a̱ mɛnɛ garɛ gat maarɛ kä nyiɛ maarɛ. Lanu gua̱a̱ mɛnɛ ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi ciɛ, yani ciɛ ta̱a̱dɛ ni yɛn kɔn Africa gua̱a̱ mini mi ɛn i̱ wuc mi ci wä thi̱n. Mi ci nyuur kiɛ ci tekɛ pay. Ay dhɛ ci wä tekɛ pa̱th da̱a̱r rɛw. Dɔ̱ŋ däär tɛm mi dɔ̱ŋ di käp mi dɔ̱ŋ di lat mi di ni ti kɔn te jɔk di kä ma luäk kɛ kɛ cikɛ cuuc kiɛ tekɛ rɛ cuuc. Thilɛ jɛ ŋuam mɛnɛ. Thilɛ jɛ kä Europe ŋuam. Lanu bi kɔn ben. Ba yi lath kä kɛm, mi wa yɔ lath kä kɛm ba ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Yani ba kɛ wä lath kɛn diaal a wä rɛk. Ba kɛ lath. Mi ci te baŋ ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ di naŋ ni päth da̱ŋ wäl. Dɔ̱ŋ di a wä rɛk kɛ diaal di kɛ jek. Mi ci te kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ki̱n te baŋ dɔ̱ŋ dee ji̱ naŋ kä ruɔ̱n. Dee ji̱ naŋ kä ruɔ̱n mi te wi̱cdɛ kɛ päth diɔ̱k. Yani dee ji̱ naŋ kä ruɔ̱n mi te wi̱cdɛ päth ŋuan lanu ji̱n mukhtalif. Tëëkɛ dääk ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ ta̱a̱ dan ŋäc kɔn. Duŋdɛ ɣöö min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ dee raa ɣöö di ya jiök kɛ gar palɛ lɔcdun piny ɛn Kuoth ëëdan ëë nööŋ nɛy bɛ yɛ dhil nööŋ. Ɛn jɛn mi dan te thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni ɣöö kuɛ nɛy ti ŋuan kuɛ lɛn a gɛy kä ɣöö mi dɔ̱ŋ di ɣöö ruac. Kä thil mi dɔ̱ŋ mi di luäk na shakhsi. Kä jɛ nɔnɔ ni ciaŋ ni kɛ yani lat ɛnan ɛ latkɛ mi latkɛ kɛ. Thilɛ mi nhɔk lɔcdu jɛ thi̱n kiɛ ci lɔcdu tɛth thi̱n. Kä thil i̱ luaŋ mi dɔ̱ŋ di kɛ woc ɛ gua̱a̱mɔ Kiɛ di kɛ nöŋ gua̱a̱r dan ɛ ti thi̱n. Ɛn jɛn nɛn yɛn ɔni. Cɛ lɔc nɛn ti ŋuan cɛ dual kä ɣöö tɔ dee na wä kä la kiɛ dee yɛ jiök gaari gaar ta̱a̱ yɛn ɛn ta̱a̱ yɛn ɛn duŋni ɣöö min bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ram ci rɔɔda jek zaman ɔni kä gaat Nuäärä diaal kɔn te kä Europe gua̱a̱mɛnɛ. Gaan maar gaa liɛmɛ yɛ gaa dee kɔn gaan manä kɔn dee kɔn ka cum dee kɔn wä jiök yɛn a. Tha̱a̱ ruɔ̱t ni jɛn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Ji̱ ram ɛ dɔ̱ŋ cia wɛ rɛk ɛ ji̱ kɔn ɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi tɔt mi ka̱m kɛ ji̱ kɛn kɛ mi cia wɛ rɛk mi cia wɛ rɛk cikɛ jɛ gua̱a̱mɛ cia wä bi cuɔ lɛt bä. Ɛn wi̱cɛ danɛ ci kɔn jɛc bi thok kɔn ŋa̱c. Mi wi̱i̱ thok ŋa̱c mi kui̱ run kɛ bä ji̱ nan dee dɔ̱ŋ bi run bi kɔn tim. Until bi kulɛ lɛt thaap. Bɛ jɛ math. Bɛ jɛ math. Lanu Europe guani ciötdɛ ko ci na wä thi̱n. Kɛ liɛp guamɛnɛ tëë liɛp mi di̱i̱t. Tëë kɛ liɛp mi di̱i̱t. Kä ci cuɔ̱c ci na liɛp cäŋ guamɛnɛ. Cuɔ̱c ci na ni cuc kɛ yɛ. Cuɔ̱c in cuc kɛ gaat cäŋ ni dhɔran guamɛnɛ kɔn gaat Nuäärä diaal. Yani ci cuɔ̱c ci kɔn liɛp wëë mi di̱i̱t in rɔɔdɛ dhiaadɛ. Bumɛ math. Ɛn i̱ ɣöö nɛ banɛ la̱th ni Kuoth lät kɛ nɛy com kam ni kɔn. Bi kɔn rɔɔdan com. Ci ji̱ ram nan dɔ̱ŋ ci cop gua̱a̱ kui̱ yiër gua̱a̱ mɛni. Go̱r ɣöö bi gaat manä kɔn bikɛ la̱r car nan dɔ̱ŋ ci nɛn ɛn gua̱a̱ mɛni kiɛ ŋäcä nan dɔ̱ŋ ci jek. Bi gatdä bi lɔcdiɛn kuac gua̱a̱ mɛni. Bi kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn ciaŋ gua̱a̱ mɛni gatdä. Kɛn wä pɛn ɛ kɛn rɛy ŋuani kɛ pɛth. Kiɛ dɔ̱ŋ kɛn wä jek ni ŋuak te lät kɛn kɛ pɛth. Go̱o̱rä ɣöö bi kɔn rɔɔdan com gua̱n ni kɔn diaal. Ɛn jɛn bi gaat manä kɔn bi kulɛ tekɛ ɣöp kɛ ɣöö bikɛ cop ɛ gua̱a̱ mɛnɛ. Ci ɣöö cia bi cop bia cop. Bia cop ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Kamɛ naan ɛn kɛn dhɛmɛn kɛn Kuoth kɛn gua̱a̱th kɛn ɛn rial kɛ la guic rɔ ci Kuoth ci kui̱c mi ci guic ɛlɔ̱ŋ. Kä ciaŋ jiäk ni ciaŋ. Yani cäŋ ni ji̱ jiäk ni ɛn dhɔrun. Kiɛ gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n nɔn kuayɛ päl ɛn ram ɛ dɔ̱ŋ ɛmɔn la ciaŋ la bɛc ɛlɔ̱ŋ la cär kutuŋ wan la kɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ bikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. La kui̱c ni jɛ dharu kä ɛn walɛ ɛ cäŋ kädi. Kä jɛ nɔnɛ cieŋ yɛ ram mi la raan mi raan kuec rööl. Mi dɔ̱ŋ ci kɔn lɛ thiek jɛ. Ce̱tkɛ jɛ lam ni thilɛ kɔn mar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kath tɛn kɔn kɛ kɔn i̱ tin ca̱r. Kuacɛ päl ɛn ta̱a̱ religious nɔmɔnɔ. Kuacɛ päl. Bɛ jɛ math. Pan kɛ jɛ ni minɛ tëëkɛ poster mi jɛ jek kä gat ti kɔn te Libya. Kuay li kui̱c mari bɛ Zawiya kiɛ Trablus kiɛ Zuara kiɛ Zeletin kiɛ gua̱diɛn kuacä. Ɛni cakɛ hajamu. Baad min cakɛ hajamu. Cikɛ rɔɔdiɛn thɔrɔbu cikɛ wä raar kiɛ kɛn diaal kɛn kɛ thuk raar kɛn diaal. Ca cieŋ kulkiɛn kɔn tɔc kɛ thi̱n ca kɛ lɔc cual. Yani mëë cikɛ ben ci kɛn kulɛ wä kä lac ku kɛn lɛ nyuɔth. Ala jɛ lap thilɛ mi luth gaat gua̱a̱r. Mi dualɛ kɛ jɛ kɛ ji̱ nɛnɛ ji̱ ram car mɔ thilɛ jɛ. Lanu mi ci puɔ̱nykun mi cikɛ kään dee gua̱a̱r ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛ lar a gi̱th ɛn ɛmɛnɛ. Kɛ kɛ ni̱n tëë kɔn dee ba kulɛ wä kä Tunisia 2023 kɛ cäŋ kä 9. Ɛn ɛnɔ ɛ cäŋ kä 8. Cakɛ gaak kɛ Nɛjɛri. Dɔ̱ŋ ji̱ ram dɔ̱ŋ ciɛ kɔl in kɔ ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ gaak kɛ Nɛjɛri kɛ Libya. Nɛjɛri ca ni moc buɔt ɛ kɛn tëëkɛ raan am ci kɛn ɛ moc buɔt. Yani sabab ëë ran ɛ gak ni ɛ kɛ kɔn diaal kɔn mahajirin. Kɔn diaal kɔn mahajirin mi dee ni käm ni rɔɔda ma bath kä ɛn wec nɛɛni ti kɔŋ mi cia wä rom thi̱n yɛn nɛy ti kɔŋ tɔni kä dɔ̱ŋ te yɛn kɛ maar mi ce̱tkɛ maar yɛm kɛ kɔn nɛy ti ca̱r rɛydiɛn kɛ nɛy ti lual ɛnɔ dee ni rɔɔda käp kɛ kui̱ nɛɛni ti ca̱r. Ka̱n a lath lät ɛ nɛy jɛri. Mɛni mëë cɛ kään a lo̱ kään ɛ rɔɔdɛ liŋ kɛ kɛ kiɛ kän kɛ rɔɔdɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn ɛn tekɛ kɛɛl kɛ kɛ kɛɛl ni wän. Ci nɛy kɛ jek cikɛ gaak. Nɔmɔni ɛ dhɛmɛn Ramadan. Mëë cikɛ gat mi la cual i̱ Wäär Apɛr ci kɛn moc buɔt ca dhol bok ca bok ni nhiam kan ɔ guamɛnɛ. Ɛn ɛn ciɛn ɔ ŋäth ko̱o̱r dhol mɔ dee waŋdɛ derɛ nyɔk loc guic. Guamɛnɛ mëë kɔn ɛ kac ni thi̱n cun i̱ rot ɛ luäk garɛ. Kam ni cuɔ̱ŋ ɛŋu. Ca garɛ kä mi ca dhol moc buɔt ɛnɛ. Cu gat i̱ tin del cu kɛn wä kam ni cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ cu ni rɔɔdɛ luäk. Kɛ ŋi̱ny ni ɣöö ɛn gua̱a̱m mɛn ɛ thilɛ ni thirikɛ nyɔk bä ɛn dhɔr mi cual i̱ Zuarɛ. Ɛn jɛn dhɔr ya buɔl ɛn bec ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä Libya. Ɛn wa̱a̱ pi̱t ni ɛn thilɛ jɛ kä kɛ. Mëë ci ni rɔɔdɛ luäk. Cu ni jɛri cukɛ jiɛn cukɛ rɔɔdiɛn yuat telefon mëë cikɛ rɔɔdiɛn yuat telefon gua̱n ni kɛn diaal ɛ tekɛn thi̱n. Cukɛ ben rɛy kal nan ɛ moc cikɛ raan a moc buɔt thi̱n. Min cikɛ ben. Cu li̱p mi nan ɛn jur ni ciënɛ cuɛ ben. Kɛ gua̱a̱th cu nɛy jiök kɔn nɛy ti̱ni thilɛ nɛy thɔbä bä kɛ la nuɔ̱ɔ̱ŋ gak ni duŋ pi̱i̱ni. Ɛn te cikɛ rɔ̱diɛn yuɔr raan cikɛ raan moc buɔt ɛ nyɔk bä thilɛ nɛy gak kɛ kɛ. Asi cikɛ rɔ̱diɛn li̱m kɛn diaal go̱o̱r kɛn gakda kɔn ba kɔn lɛl di. Kä kɛn ti̱ni ca moc ni nɛy cikɛ raan a cikɛ ni moc buɔt. Mäni mëë cu li̱p ni jiök tɔ̱ palä jɛ. Mëë cakɔ päl. Ɛn ɛ guam mëë ci li̱p jiɛn cu gat i̱ cu kɛn lɔ go̱r nyɔk kä ɣöö bi ni gak kɛ kä tɛni kä tɛni ni kɛ ram mi tɛni jɛn kä hal staff ɛn ɣöö bi li̱w kɛn ɣöö bi tëk kui̱ny ni. Mëë ni rɔɔd a thiec gar duɔr ba lɛl ti. Na mɛ go̱r kɛn kɔn kä cikɛ kɔn moc kɛ buɔt ci kɛn raandan moc kɛ buɔt ba lɛl ti. Mɛni mëë cu dhɔl in tiɛni cukɛ kac cu kɛn a lar. Cu nɛ kɛ lath gua. Cu nɛ nyieny kɛ gatdi. Amäni mëë cu cop kä dɛr jɛ ɣöö cuakɛ raan näk kɛ kɛ. Kä jɛn dhuaar a gua̱ndan. Ɛ gua̱a̱mɔnɛ ci kumɛ cuɛ käny raar. Mëë ci kumɛ cɛ käny raar cuɛ nɛ juɔc ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ kän kän raan jek ɛnɔ kɛ buak ca̱ŋ wä cäŋ wee piny thil ram mi cuɛ jek kɛ nɛy. Te ni dhori da̱rɛ wä tëëkɛ dhɔr mi te ni thok duɔp ki mi bendu kä Sabrata. Te ni kɛ dhɔr thi̱n mi thiekɛ jam mi di̱i̱t an dɔ̱ŋ ti kɛ dɔ̱ŋ i̱ jiɛ ji̱ ram te Libya ɣɔnä. Te ga nuɔ̱ri thi̱n kä te ni kɛ dhɔr kui̱ mɛnɛ. Guamɛ cu ni wä niɛn dhɔr mi kɔn diaal kɔn ga nuɔ̱ri gua̱n ni kɔn diaal. Mëë ci ni wä niɛn thi̱n kɛ wäär cukɛ ro̱d lilim. Kɛn nɛ jɛri cukɛ li̱bi̱n cɔl, cua li̱bi̱n cua kɛ jiöt to wanɛ kɛ guil. Ram nan ɛn dɔ̱ŋ ni ti kɔn ɛn, ram nan ɛn yɔ̱ɔ̱r raan. Dee ni wä ŋic. Kɛ jɛn ta̱a̱ li̱bi̱n nan ɛ ŋäc yɛn ɛ. Cukɛ ben diɛn jiɛk ni ci ni tɔ̱ ci tha̱a̱n a cikɛ tɔ̱ tha̱a̱n a tekɛ raar. Kä la kɛn bä ni ciaŋ day man ba na juɔc ɛ kɛn ba na käp raar. Ni ti ca jek tɔ̱ yɔ ba kɛ yɛn ɛ kɛn. Al cäŋ kän a nyieny bä mi ca ci kɛn a cɛ lɛ na hakäm kä kɛ ko ba na yiɛn ɛ kɛn. Ba yow jɛr jɛr cie muɔɔrä mi ca yow jek ba ji̱ lony ɛ kɛn kan yow jek. Tasarruf nafsak. Ɛn guamɔ ni mɛ cikɛ ben. Puɔt dee dan ɛ put kɛ na rɛy kal. Lan wä kal ɛ kal mi bär kui̱ kɛl bär kui̱ kɛl ciɛk. Jɔk duni mi kɛɛliw cɛ thiaŋ mi cɔl i̱ gizap mi ci tiap ti a tiap pin. Mëë ci cikɛ ben ci kɛn kui̱ ciɛk ni jɛn ci kɛn a dhɔŋ. Guamɔ ni mi kɔn ri̱ŋ ni raar. Kɔn wä ni kɛ jɛn kui̱ ran ni min ciɛk ciɛk la na kac raar kɛ jɛ. Cu ni ji̱ŋ ni ma te deth alo. Cɛ bit. Ro̱n ni jɛn lakin duec kɛn a nhial. Mäni mëë cu ni rɔɔd a ri̱t, ɛn Kuoth cɛ rik rɛw cɛ ka jakä kä ɣöö bikɛ te thi̱n kɛɛl. Riɛt ɛmɔnɛ, ca lar kɛ gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti nath kiɛ ca diɛl ŋäc ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn nuääri. Gat ciöt Kuɔth gaa ciɛ marɛ ŋäc yɛn ɛ ciöt Kuɔth. Ala nɛy ti cuɔp kɛ jɛn diɔ̱k bikɛ kɔt kɛ karaba, karaba mi lät, karaba amanan, karaba lät ɛ shakal 24 saat lät ɛ. Wallahi lazim karaba cu nɛy diaal rɔ̱diɛn rɔk kɛ jɛ. Do̱ŋ la ko̱di kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tëëkɛ bi, mi tëë mi thot yɛn ɛn a ta̱a̱ ran la thot duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ay do̱ŋ la ko̱di rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni tëëkɛ miathin mi rɔk rɔk ran la naŋ rɔ cualɛ miakɔl. Do̱ŋ la ko̱di jɛ bi rɔɔd luay nhial kɛ jɛ mi nan la jiath wa rɔk nan ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Nɔmɔ ni cu nɛy rɔɔd a kulɛ kɛ wecɛ kɔn diaal kunɛ wunɛ kunɛ kal mi Mi jɛn cärɛ kɛ 4 mitir, cärɛ 4 mitir kun i̱ lɔ kɔt. Kɛ jɛ ɛn karaba mi lɛt. Mɛn mëë cu Kuoth ni luäk kɛn karaba kɛn ɔ puɔt. Kä thilɛ gua̱a̱th mi dɔ, thilɛ gua̱a̱th mi arian mi ci ni jek. Cu tha̱a̱n a te kɔn te ci kac raar, cukɛ kac raar, cua tha̱a̱n a cua käp, cua ni käp rɛy kal. Ɛn kɔn ni te ca käp, dee ni jɛn diɔk cop. Tha̱a̱nda cikɛ kac raar, yani, a dit in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ kac raar. Mɛn mëë cu Kuoth ni lɔ luäk, cua jiök ɛ jɛn, ɛn jɛn gat rɔ̱dan ca nööŋ mi cakɛ raandiɛn cakɔ ja tɛth. Ca jiök ɛn te, biɛ guic ɛn amɛ nan dɔ̱ŋ moc ji̱ buɔt. Ɛn gat ɛmɔ ni go̱o̱r, mi go̱o̱r raan ɔni tëëkɛ buɔt ca bök nhiam kandɛ. Kä ci raandiɛn ca ram mi ci duɔth. Mɛn mëë cuɛ ni car ba i̱ mɛr kɛ pathari, mi ca i̱ mɛr kɛ pathari bɛ i̱ ben guic. Kɔn diaal kɔn i̱ ti cop kɛ 30 ti te ni kɛ wi̱c. Cuɛ ni luk kɔn diaal. Mi ci ni luk kɔn diaal cuɛ kɛn thil ram cɛ jek rɛy tam mi cɛ ŋic, mi cɛ wä to̱ ram mi jɛ ram nan dɔ̱ŋ moc ɛ buɔt kiɛ ram nan moc ran buɔt. Mɛn mëë ci li̱p yɛn jiö thilɛ jɛ, ki̱n ɛ ŋic, ca jiö bäkɛ loc, banɛ loc jɔk. Min te thi̱n, gat maar kiɛ nyimaar. Ala gua̱a̱th mi ci ma muth muɔ̱ɔ̱n i̱ ciaŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö cärku diaal bikɛ ka̱m Kuoth. Gua̱a̱th mi ci ma muth muɔ̱ɔ̱n go̱o̱rɛ ɣöö bi cärku diaal kiɛ rɛy tëëkdu kɛɛliw biɛ ka̱m Kuoth. Kä ɣöönɛ. Yani cu bi te pa̱w pa̱w ɛlɔ̱ŋ. Dee ŋuaŋ bi rɔ thiam. Mi wi̱i̱ dual ɛlɔ̱ŋ bi rɔ thiam. Kä mi wi̱i̱ te dhɔr bi riaw. Go̱o̱rɛ pɛl mi tuut. Cɛ pɛl mi di̱i̱t go̱o̱r. Kä cɛ biɛt mi di̱i̱t cɛ go̱o̱r. Inɔ. Dee com nɛ mi tɔɔr mi dee rɛ wä kä yɛ. Ɛ wä wä nhiam. Ani banɛ jek ni.